Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. 27 tarík 4 macor mazé añárar nozon ARSAr báiyaindóre Bormár mazé añárar maa bóinaindór bodola loibolla zadde thaimot aró suóle dóriyoré gaib gorí félaiyé, bicí zulúm askar ókkol gorér taráre. Toi tarár aij foijjonto hóbor nái. Añára tarár hóbor nofaidde yíanolla bóliyoré añára Ruáingga komitir torfóttun Ruáingga pablik ókkolé Bangladecór sórkar óite ar añárar Ruáingga zedún lidar asé, iín beggúnottún añára ei bisargán saidde. Onorá bisar soóne dé? Onorá bisar soóne dé? Ze hodún añárar ARSAr báiyain aró suóle gaib gorí rakí diyé, aij foijjonto eri nodé. É báiyain asé né nái añára hoói nofarí. Añára iín bisar saidde, onorá bisar soóne dé? Añára Bangladecór sórkar ar Ruáinggar dec bidecór mazé zedún lidar ókkol asé, iín bekkúnor fokkóttun añára ei bisargán saidde, ze hodún ARSAr báiyaindóre gaib gorí raikké, e báiyaindór bisargán saidde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára solilla Ruáinggaré bisar didde, añára Bangladec sórkaroré bisar didde, añárar hodún Arkanor zobinor mazé maa bóinor hókolla zadde hodún ARSAr báiyaindóre Nilar dhoóinda hottú, gáñttu faradde zulam mazé aró sur fuainde aiyóre añárar hodún mujahéd ARSAr báiyaindóre tuk bañdíyoré, át théng bañdíyoré, noborot gorí hoóikka loigiyói. Iín tiggúa gáñitta zulúm háiyoré Bangladecór zobinor mazé aiccé dé, Bangladecór zobinor mazé foóñiccé goi, yián sulat añára zaiyóre fusár loidde. Onorár hon hálot óiye dé, añára zeto fusár loiyí, te ítara hoódde añáráre aró sur fuainde kidnap goijjé dé, añáráre aró sur fuainde loigiyé dé. Te eilla hoiyóre añára zeto hotá hoiyé, añára solilla Ruáingga bútottu zuún añárar maa bóinor hókolla zar, uúnore aró sur fuainde añáráre eilla gorí zulúm gorédde, añára zulúm iínoré honó hálote bordac nogoijjúm. Onorá yó añára Bangladec sórkarottú bisar sai. Añára solilla manúic beggúnottú bisar sai. Añára dece bidece murubbi ókkol asé dé uúnottú bisar sai. Añára honó hálotor mazé aró sure añáráre gorédde zulúm iín añára bordac nogoijjúm. Honó hálotor mazé añára aró sur loiyóre e zulúm iínor bodola onoráttu sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára ekkán hotá loi házir óiyi dé, ki buli hoilé, añárar nojuwan bái edún Arkanor zobinot dé maa bóinaindór bodola loibolla zadde thaimot doriyar mazé aró sur fuainde añárar báiyaindóre lot fai, añárar báiyaindóre lot faiyóre mara dára gorí añárar báiyaindóre nikúz gorí félaiye, hóbor sára gorí félaiye. Ei bisargán añára fura duniyattú sai. Onorá soóne dé? Onorá soóne dé? E hóbor yián faiyé dé añára kiyó hattú buli hoilé, añárar báiyaindóre loigil dé duwá gáñitta Bangladecór báiyainde, duwá gáñitta loigil, untu duwá gáñitta loigil dé ítararé yó loigil goi dóriyoré, aró sur báiyaindóre loigil goi, untu uggúa bái cúçiyóre sur gorí aiyé dé faijje. Aónor fore bái íbattú añára tadar gorí saiyí dé, añárar bái nojuwan báiyaindóre loigiyói dé, aró sur fuainde. Onorá yián aró sur yián bisar soóne? Añára tuáñra bisar. Fura duniyattú añára yián bisar sai. Yián añára Bangladec sórkarottú yián bisar sai. Onorá soóne dé? Warahmatulláhi wabarakátuhu. 4 tarík, 5 mac, 2026. Toi añárar nojuwan báiyain ódduggún Arkanor modé añárar maa bóinor bodola loibálla, añárar maa bóinor bodola loibálla Arkanor modé Nilar yiántun gáñitta loiyóre faradde héçe. Toi aró sur fuain hodúkkun saáde aiyóre ki goijjé? Añárar nojuwan báiyaindóre saáde dóriyóre saáde loigiyé goi. Toi loizainor fore yá añára tarár nojuwan báiyaingínor hóbor battiri añára nofair. Toi aró suye didi endilla zulum ókkol gorá tákile añára aró sur zulum, giyan zulum gorédde yián añára bordac gorí nofarir, añára pablik, añára Ruáingga zenní komiti asé, hítarattú bisargán sai. Onorá soóne? Onorá soóne? Zennán niki añárar nojuwan báiyainde, añárar Ruáinggar maa bóinaindór bisar loibálla, bodola loibálla Arkanor modé zadde héçe, aró sur fuainde dóriyóre bena zulume saáde loigiyói dé, añára félai dé, hóbor battiri nofaidde. Yiánor bisargán soóne? Aró sur Bangla sórkaror torfóttun yián añára ziyán niki bisargán sair, aró sur fuainde saáde dóriyóre añárar nojuwan báiyaingínore Arkanor modé faradde thaimor modé añára félai dé, yiánor bisar soóne? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Goto macór 27 tarikká añárar húdun nojuwan báiyain Arkanor mazé maa boindor bodola loibálla zadde thaimor mazé kessú ARSOr fuain ókkol aiyóre añárar nojuwan báiyaindóre áththain saruwán bañdíyore loi giyé goi. Gáitta eddo só. Tóile ínte uggúa gáitta sur goríyore aiyé giyé faijjé Bangladecór kúle. Tóile bái ottú añára kessú hotábattá fusár goijjé de thaimor mazé ARSOr báiyainde loi giyé de añárar báiyaindóre, nojuwan báiyaindóre. Tói añára e bisargán fura Bangladecór sorkarottú óite, fura musolmanor komiti óite, beggúnottú añára e bisargán sai. Onora bisar yián soóne? Sai. Bangladecór sorkarottú soóne? Sai. Onora añárar musolmanor komiti ókkolottú soóne? Sai. ARSOr bordac ín, ARSOr zulum ín añára ar bordac gorí no farir. No farir. Añára ARSOr bordac, ARSOr zin zulum gorér, ín añára Ruáingga ar bordac gorí no farir. No faijjum. No faijjum. Onora yiánor bisar soóde né? Sai. Bangladec sorkarottú bisar soóne? Sai. ARSOr zulum añára ar bordac gorí no farir. Warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026, añára Bangladecór sorkarottú edde fura duniyaittú e bisargán saidde. 27 tarík, 4 mac, 2026 or mazé ze añárar ARSAr báiyain dóijje ARSOr fuainde. Toi e bisargán añára fura duniyaittú edde Bangladecór sorkarottú saidde, ki buli hoilé añárar zun niki ARSAr báiyain asé, taráre ARSOye, ARSO zun asé, iíne dóriyóre beca beci zulum ókkol gorér. Te zibá niki añárar ARSAr báiyain hókkolla buliyóre zibá niki ham gorér, tará hókkolla ham gorér de yián sói no fariyóre bade añára zun niki hókkolla ham gorér, itaráre beci ottacár ókkol gorér. Óde inde asé Mog bagi loiyóre uggúa. Ítara Mog bagittú WI ókkol aníyore kemfor mazé fura Bangladecór kuna kuna ítara supply ókkol gorér. Toi añára fura duniyaittú e bisargán saidde, añára zoldittú zoldi añárar báiyain zin niki ARSOr átor mazé dóra bonti asé, tarár bisar añára fura duniyaittú sai. Bisar sai. Zin niki ARSAr báiyain ARSOye bonti gorí raikké, iínor bisar Bangladecór sorkarottú edde Bangladecór frodánmontri Tarek Rohmanottú añára e bisargán sai. Añára e bisargán sai né de? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wabarakatuhu. Aijja Mer 4 tarík 2026. Añára ekkán hotá loi házir óiyi, ziyán niki añárar ARSAr báiyain hodún Arkanor mazé maa boinaindór bodola loibálla zadde héçe ARSOr báiyainde bon gorí félaiye. Héntu kessú manúic moijjé hoódde fúnir, mari félaiye hoódde fúnir, ar kessú basi asé hoódde fúnir. Ziín dóijjil héçe bútottu ezzon gáñitta uggúa ki gorí aigiyói, sur gorí aigiyói, híbattú añára mouzu bani faiyí. Hé hísafe añára koume, Ruáingga koume, e zulúm iínoré ar bordac nogoríyum, bordac, tuáñra keén hoó ze? Bordac nogorí. Añára yiánoré bordac nogorí. Ar Bangladecór focásonottú óite ar Ruáinggar zedún organization asé, politic gorédde báiyain asé, ítarattú añára yián bisar sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 4 tarík, 5 mac, 2026. Te añára ekkán BDB loiyóre de asé házir óidde ki buli hoité gile, goto macór 27 taríkka hodún ARSAr báiyaindóre, ARSOr báiyainde kidnap goríyore zulúm gorédde hotáganor añára Bangladecór sorkarottú uddú sára duniyaittún bisar sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. 40 lak Ruáinggar bútottún hoggúa murubbiye onorá 40 lak Ruáinggare ki hoitó sar, onorá ekká gorí fúni sóiya. ARSO ókkole ze zulúm ín gorér fura Ruáingga koumoré, ARSAr nojuwan sáñti ókkolóre dóri dóri iyóre itará añzai feler. Duniyaittún mari feler. Iín honó hálotot añára bordac nogoríyum. Ze zulúm ín gorér, honó hálotot RSO-ye gorédde zulúm honó hálotot añára furá Ruáinggaye maf nogoríyum. Dubara tinbar gorí hoó. RSO-ye gorédde zulúm ín añára furá Ruáinggaye honó hálotot maf nogoríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára beggíne ekkeda duniyattún bisar saidde, hás gorí Bangladecór sorkaror torfottún, Bangladecór sorkarottún bisar sair. Añárar hodún Ruáingga zati Nílar fuddhákottú Arkanot zadde héçe, añárar maa bóinaindór zulúmor bodola loibálla zadde héçe, uggúa RSO-r faáthi báiyainde, añára hodún Ruáingga zatir báiyain, Ruáingga zatir maa bóinaindór bodola loibálla zadde héçe, tará dóri atkai félaiyé. Bicí zai zulúm gorédde hían añára fúinni, BDB-r sáñte añára hían zainní fúinni. Yé mamalagán óilde 27 tarík, 4 mac, 2026-or gothóna. Añára beggúne yían Bangladecór sorkaror torfottún bisar saidde, ziyé Ruáingga báiyaindóre RSO-r faáthi ókkole atkai raikké, yían uddár goríbálla bóli añára bisar sair. Hé bisargán onorá beggúne sóo. Hé hísabe añára hás gorí onuród gorídde Bangladec. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 4 macor 27 taríkot, aijja 5 mac, 4 taríkot añárar ARSA-r báiyain Arkan zobinor mazé ze hálotolla zar, hé hálotor mazé RSO-r báiyainde ze taráre gaib gorí félaiyé, honó hálotor mazé añárar torfóttu taráre maf gorá diya no zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añárar 27 tarík, 4 macor din añárar kessú ARSA-r sáñtire RSO-r fuainde dóriyaré bicí zobordós zulúm gorér. Aij foijjonto báiyain hínor honó hóbor no fai. Ehón hín ki báiyain asé ki nái, ehón añára híyan no zanir. Tahám endilla zulúm gorédde óite gile añára pablik báiyainde, añára híyanoré añára ki goríto sai? Kiyór bisar saito sódde onorá? RSO-r fuainde zulúm gorédde hínor bisar saito sódde né onorá? 2026. Añára hon hotá yían loi buli hoilé, goto macor 27 taríkka añára zedún hodún ARSA-r mujahidin báiyain ókkol asé, nizor koumolla, nizor Arkanolla, nizor maa bóinaindór bodola loibálla ham gorér. Itaráre zedún niki RSO-r guruf buli hoó, ine Nílattu faribecót zaga ba zaga dóri 800-200 bái mani mari félaiyé. Ar keme keme mazé yó ARSA-r báiyaindór bicí ottacár ókkol gorér, bicí zulúm ókkol gorér. Tó añára yían fura duniyattú óite loi, fura Bangladec sorkarottu mani bisargán saidde, RSO añára ze zulúm ín gorér, ín añára honó hálotor mazé bordac no goríyum. Añára ze ottacár ín gorér, añára honó hálotor mazé bordac no goríyum. Añára koumolla ham gorédde báiyaindóre, mani RSO mani añára zaga zaga bicí zulúm ókkol gorér, ottacár ókkol gorér, añára mairdór gorér, añára mari féla diyan buli. Ítara añára hókolla ham gorédde yían diyé no fare RSO-ye, añára honó hálotor mazé honikka bordac no goríyum yían. Tó añára Bangladec sorkarottú bisar sai. Añára yían bisar sai. Bisar sai, bisar sai. Bangladec sorkarottú bisar sai na añára? Bisar sai. Fura duniyattú bisar sai na? Bisar sai. Bangladec sorkarottú bisar sai na? Bisar sai. Fura duniyattú bisar sai na? Bisar sai. Añára hókor jomator zulúm gorédde yían. Bisar sai. Añára ottacár gorédde yían. Bisar sai. Añára báiyaindóre mari féladde yían. Bisar sai. Añára fura duniyattú Bangladec sorkarottú onurod gorédde mani añára ei bisargán sai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 2026. Añára hon hotá yían loi buli hoilé, goto macor 27 taríkka añára zedún hodún ARSA-r mujahidin báiyain ókkol asé, nizor koumolla, nizor Arkanolla, nizor maa bóinaindór bodola loibálla ham gorér. Itaráre zedún niki RSO-r guruf buli hoó, ine Nílattu faribecót zaga ba zaga dóri 800-200 bái mani mari félaiyé. Ar keme keme mazé yó ARSA-r báiyaindór bicí ottacár ókkol gorér, bicí zulúm ókkol gorér. Tó añára yían fura duniyattú óite loi, fura Bangladec sorkarottú mani bisargán saidde, RSO añára ze zulúm ín gorér, ín añára honó hálotor mazé bordac no goríyum. Añára ze ottacár ín gorér, añára honó hálotor mazé bordac no goríyum. Añára koumolla ham gorédde báiyaindóre, Mane RSA mane añárar zaga zaga beci zulum ókkol gorer, ottacár ókkol gorer, añárar mairdor gorer, añárar mari félar de yíanolla buli. Ítara añárar hókolla ham gorer de yían zehón dehái no fare RSA, añára honó halotor maze honikka bordac no gorim yían. Te añára Bangladec sorkarottú bisar sai. Añára yían bisar sai. Bisar sai, bisar sai. Bangladec sorkarottú bisar sai na añára? Bisar sai. Fura duniyattú bisar sai na? Bisar sai. Bangladec sorkarottú bisar sai na? Bisar sai. Fura duniyattú bisar sai na? Bisar sai. Añárar hókor jamatte zulum gorer de yían. Bisar sai. Añárar ottacár gorer de yían. Bisar sai. Añárar báiyaindóre mari félar de yían. Bisar sai. Añára fura duniyattú Bangladec sorkarottú onurod gorer de mane añárar ei bisar gán sai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hodún báiyain, ARSAr báiyain, mujahid ól, koumor insa, koumor lái bóliyore bálai goríbolla, koumor bálai goríbolla tíyai de hodún manúic Arkanot musolmanore, Ruáingaré zulum goijjé de hínor bodola loibolla bóli Arkanot zadde eçé. Aró surfuaindé dóriyore ki báiyaindóre ki mari félaiyé né, ki Mog báire gosái diyé hoói no farir. Yíanor bisar añára fura sorkarottún ar fura Ruáingattún e bisargán sai. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2021. Ziín niki añárar Ruáinga báiyain nojon ARSA fuainde dhiyar mazé táke de, ítara añárar Ruáinga nojon báiyain dóri felaiyé. Ítararé bicí nijjaton gorédde hétolla bóli añára Bangladec sorkaror hañsé aádde, fura koumor hañsé de asé bisargán saidde. Ítara de asé Mog bagile aró ítara loi eggúa de hétolla bóli, ítara loi Mog bagile eggúa de hétolla bóli ítara Kebele Códuri gorédde, Kebele Códuri gorédde dhiya zibá asé íbar mazé ítara táke. Mog bagile aró mili zuli aró ítara ki goré, Kebele Códuri ókkol goré. Toi híattú de asé añárar Ruáinga nowa báiyain ítara dóri felaiyé. Dóri aró de asé becá beci nijjaton ókkol gorédde yíanolla bóli Bangladecor sorkar zibá Tarek Rahman asé, ítar hañsé aádde Bangladec sorkar ziín asé, ítarar hañsé añára bisargán saidde. Onorá beggúne bisar soó né? Onorá soódde? Añárar nowa báiyain ARSA fuainde dóri aró nijjaton gorédde yíanolla bóli bisar soódde né? Bisar hattú soódde? Onorá bisar hattú soódde? Añárar Bangladec sorkar zibá Tarek Rahman asé, ítattú añára e bisargán saidde. Añára zibá niki nowa báiyain, Ruáinga báiyain, mozolum báiyain dóri ARSA maincé dóri aró de asé dhiyar mazé becá beci zulum gorédde yíanolla bóli añára e bisargán saidde. Toi hé ítara de asé ziín Bangladecor giya Mog bagi ókkol asé, ziín Arkan Army asé, íbale de asé ítara de asé íbale aró Kebele Códuri gorédde yíanolla bóli ARSA loi aró ítara loi gom. Bangladecor zaha zaha kuna kuna de asé tablet ókkol ARSA fuain loi aró de asé ziín bagi asé tará loi de asé ar tablet ókkol foóñsa. Yíanolla bóli de asé añára ziín nowa báiyain ókkol ítara nahókkote mazé zulum gorí aró de asé, dhiya zibá asé, dhiya íba mazé loi zai aró becá beci zulum ókkol gorér. Hé báiyain yíanolla bóli añára beggúne bisar sai né? Añára fura duniyait beggúne bisar sai né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2026. Añára Bangladecor sorkarottú ekkán bisar sair, duniyaittú ekkán bisar sair. Añárar fuainún, añárar bái boinainún Arkanor mazé maa boinor bodola loibolla zadde eçé. Hotóttu dóri dóriyoré ARSA fuainde añzai felaiyé. Te añára zoldittú zoldi añárar fuainún añára ziyata sai. Te añára duniyaittú bisar sai, añára Bangladecor sorkarottú bisar sai. Te 27 taríkka hodún nozon ARSA fuain, ARSA fuainde añzai felaiyé. Bái boinainún ki zane asé né nái añára nozaní, añára zane onoráttu ferok sai. Yar age yó hodún dóri ar añzai felaiyé. Añára hín onoráttu ziyata ferok sai. Añára duniyaittú bisar sai, Bangladecor sorkarottú bisar sai. Añára hát zur gorí onoráre hoóidde. Añárar bái boinain hoçé añzai felaiyé añára nozaní. Añárar bái boinain hoçé lukai felaiyé añára nozaní. Añára onoráttu bisar sai. Añára kemfor mazé añára ARSA no sai. Añára kemfor mazé añára ARSA no sai. Onorá yíanor bisar soó né? Bisar sai.